Koukou zot tou! A lokazion Ramadan, nou ena plezir pou partaz nou reset Half Moon poule kreme ki bien fasil a realize an kreol morisien. Pou 100 Half Moon, nou pou bizin 700 gram blan poule san zo, 6 gro kouyer diber, 1 gro kouyer lay e zinzanm, 250 gram fromaz cheddar rape, 1 kap may an grin, 2 gro kouyer cornflour, 5 kap lafarinn, 2 edmi kap dile, breadcrumbs, disel e delwil. Nou pou koumanse par preparasion nou filling poule kreme. Kraz blan poule dan Moulinex. Sof 4 gro kouyer delwil dan enn karay lor dife mwayin e azout poule. Azout 2 ti kouyer disel e 1 gro kouyer lapat lay e zinzanm. Frir poule la ziska li bien kwi, ou anviron 5 minit. Fonn 1 gro kouyer diber lor dife mwayin e azout 1 edmi kap dile. Answit, azout 2 gro kouyer cornflour e melanz li bien pou li pa fer boul-boul. Res vire ziska li vinn epe. Kan li vinn epe, tengn dife, azout fromaz rape e melanz li. Answit, azout may e poule, melanz zot e gard zot akote. Pou lapat, taminn 5 kap lafarinn. Dan enn gro karay, sof lor dife mwayin 5 kap delo. Azout 5 gro kouyer diber, 2 ti kouyer disel e melanz li. Kan melanz la pe bwi, azout lafarinn e bes dife net. Kontigne vire lor ti dife pou 3 minit ou ziska li vinn enn lapat. Les lapat la refrwadir enn tipe e answit belo li tigit par tigit ziska li vinn dan enn lepeser, enn tipe pli epe ki enn roti. Dekoup bann ron e met enn kouyer filling omilie. Tourn li pou fer enn half moon e pez so rebor pou sel li. Zot kapav osi servi enn dumpling maker pou pli fasilite. E mintnan, pas li dan dile ou dan dizef bate e answit dan breadcrumbs. Etal li dan enn plato e friz li. Kan linn friz, zot kapav met li dan enn plastik. Frir li lor dife mwayin ziska li vinn maron dore. Vwala, nou espere ki zot inn apresie nou reset half moon bien fasil. Pa bliye like li e partaz li. Vwala ankor de reset an kreol morisien. Mersi e Ramadan Mubarak.